Dan terima kasih Anda masih bersama kami dalam Info 7 Malang Raya. Menjelang pergantian musim dari kemarau ke penghujan, angin berembus lebih kencang dibandingkan kondisi normal. Hal ini harus diwaspadai pengguna jalan dan warga karena musibah pohon tumbang bisa terjadi kapan saja. Menjelang pergantian musim dari kemarau ke penghujan, harus diwaspadai pengguna jalan dan warga ketika beraktivitas. Angin yang bertiup lebih kencang dibandingkan kondisi normal sudah berlangsung sejak beberapa hari yang lalu di Kota Batu. Kondisi ini harus menjadi kewaspadaan bersama untuk meminimalisir dampak yang terjadi bisa mengganggu aktivitas dan merugikan masyarakat maupun pengguna jalan. Pengawasan dan pengamanan pohon pinggir jalan harus terus dilakukan dengan pengurangan dahan besar yang rindang dan menjorok ke badan jalan yang berpotensi terjadinya patah dahan besar yang akan mengganggu arus kendaraan yang melintas terlebih di jalan utama. Menurut salah seorang warga menjelaskan kekhawatirannya dengan kondisi angin yang bertiup cukup kencang, terutama jalan yang banyak terdapat pohon bambu. Di jalan alternatif Tulungrejo menuju Coban Talun, banyak pohon bambu yang sudah sering patah dan menutupi badan jalan. Banyak pihak berharap peningkatan pengawasan dan pengamanan terhadap keberadaan pohon pinggir jalan untuk keamanan dan kelancaran aktivitas pengguna jalan, warga dan wisatawan. Iwan Hikmawan melaporkan.